שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם ממזרח שמש עד מבול על שם אדוני אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ בכל הארץ התגדל מתנטש שמה פעמים ועל מריבה כמותה ומחותה ועצמח מוכנה וקרב משמחה אמן וחייכון וביום וחונו ישראל בעלה ומזמר קרים ומואמין אמן ישמע הפעם וברך לעולם אמן ויעד ויעד ברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמלך קודשי אבירים אמן שירתה תשמחתה ונחמתה דה מיד בעלמה ואמרו אמן שומח לו אדמתה ונחם על עבדיך סבחים ובשלחתך ונחנה לה בשלחם כל אמנו סמכנו כמולכן ניתנו שרותנו עם יראינו עבדיך כמו לך ולאחר ביניהם ואינו עבדנו אלינו עלינו מעשה כולנו עלינו ומעשה ידינו כולנו יושב בסתר הלבות שתנאי יתנו לנו מעבדה נוחי תולתי אלוה יתחבו יהוא יסיד לך מפח יפוש מדי ברבות ואירועתו יסיד לך תלחת כנפה פלחסי תינה וסוחר מהמיתו לא תהיה מפחד לילה מחסי עמוק יומם מתי ואוכל יעלוב מתחית ושום סוי כל מסיד לך ואחיל מבה מליחה והוא רחום מכפר עבוד ולא ישחית והרבה אנשים עבור ולא יאריך כל חמתו כי אתה אדוני פה מסלח זה אבחס לכל קוריך תותחתך זה נגד העולם ותורתך האמת תיתן אמת לעקוב חסד לאברהם אשר השבעת לאבותינו ממחדים ברוך אדוני היום יום יעמוס לנו אדוני צבאות אשר עליו עוזר בך אדוני מושיע המלך יעלינו ויוכחינו ברוך אלו השבירה ונקודו ומתינה מן הטועים ונתן לנו תמות אמת שחי העולם נתם את רוחנו הוא יפתח לבנו ותורתו ויציר בלבנו אהבתו ויראתו לעשות רצונו לאותו מלבב שלם לא נראה לריב ועד לדבר עליו ירסום לפניך אדוני ולעבותינו לשמור חוקיך ומצוותיך בעולם הזה ונזכה ונחיה ונירש תורה ורוחה לחיי העולם הבא למען יזמך
אבוז ותום, אדוני אלוהי עולם עודקם. אדוני חפש למען את כל ירדים תורה ויחדיר. יפתחו בך ונשב וכבד על פרושך אדוני. אדוני אדוני למד נרשבך בכל הארץ. חזרו ויאמץ לרמכם. כל הארץ.